Not him being so truthful though. Flat broke. Yeah. She was like, yes, I am pregnant, yes, you know, whatever. But you know, I actually am single now. So, you know, you can be with me. Hello. So because I've been trying it this way now, you know, with the what do you call it? The like instead of having the light on, like I've been having just the curtain open, but I've been realizing like every time I edit and stuff, I always realize there's like a big line on my face and like hold down me, and I think it's like this tripod in the light, you know what I mean? So it's like that is the shadow, because like if I move it here, you know, you can see the shadow there, like look at that, it's just always there. So I've been trying to move it in different places to see if it'll be better. And I think it's the best here because the light is still there. Yeah, the light is like still there, but it's just like so that I can be kind of more like the shadow is like over here somewhere. Also, I'm sorry about that noise. That is just the chair that I'm sat on being annoying. Usually I have to like sort it out, like try to fix it in a certain way, but I haven't been able to do that today. I kind of forgot about it, but so let's just get started. Hopefully I just won't move and then it'll be alright. I found an old top that I used to wear and it actually fits me now, which is crazy. Like it's pretty baggy as well, like if you look here, it's pretty baggy now, so that's pretty cool. Like I'm getting more either into clothes or some clothes are ending up being too big for me. Like one of the pairs of pajamas I have, like they literally were like a size, I don't even know, like 16 or something, and they're like way too big. So but they've got pockets, so I need to keep them for the pockets. But I think what I will end up having to do is like get my grandma to like sew it somewhere so that I can still wear the trousers, but like I, you know, whatever. But you know, because it's pajamas anyway, so it doesn't matter. But because I can put stuff in the pockets, like I want to keep those pajamas, you know what I mean? Like I don't want to get rid of them because they're really nice as well. Anyway, let's get into this. I also found these, like this obviously these do not go at all with like the top that I'm wearing. I don't really care, like I don't care about clothes really that much, but like look at how like it's supposed to be like blood, I think. Like I've got two, I think the other one is like a skeleton one, and then this one's like blood kind of vibes, you know what I mean? Yeah, I've got weird clothes, bro. I've got like a heart top as well that's like, it's not even a heart, it's like a rib cage but in the shape of a heart. So yeah, some of my outfits are really crazy. Like I might have to find that top at some point and wear that for one of the videos I do. But yeah, let's just get straight into this. But what? The thumbnails are all already out, so I already see the thumbnails, you know what I mean? But it's only been an hour since the first part came out, so it's probably only been like, you know, 20 minutes since the last part came out. This one actually seems like it's going to be way shorter, this episode. Let's just get straight into it. Oh yeah, this was the ending, right? She found out that she was her from the past. She was like the child, the student. Yeah. That's so cute, honestly. ฝนตกทีไรก็คิดถึงวันนั้นทุกทีเลยอะ Oh, that's so cute. Like yeah, she was obviously the person. Oh, so she thought she was beautiful even back then. But she would have also seen it as like, yo, I love that she threw the umbrella and just like ran to help move that thing. That's so funny. Not the advert coming straight away though, that's crazy. And they're drying their hair. Yo. เอาไปเช็ดก่อนเดี๋ยวไม่สบาย ขอบคุณนะคุณวาน You don't need to be that close to look at her face. Yo, that's crazy. มีอะไรหรือเปล่าคะ ก็ตอนแรกก็จำไม่ได้แต่พอดูใกล้ๆก็น่าคุ้นๆแฮะ Bruh. อ๋อดูหน้านี้เองนึกว่า
นึกว่าอะไร That's crazy. เปล่า And she knows now that she's not like a student, right? So she วัน can นั้น even if she does Girl, like come her, on. you know, if she Oh, does that like time her, is not she allowed could to play that. pursue her. วันนั้นพ่อกับแม่เราเลิกกัน Oh, so they're not even together. The parents. ตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบเนี้ยมันรู้สึกเหมือนว่า Wait, เรา so กำลังจะสูญ the lady that we saw สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต before, was that ไป not, you know, the lady that we saw with the dad, was that not ความ her รักที่ mum? พ่อกับแม่ That มีให้กัน was มันหลอกลวง just หรือมันเกิดจากเพราะเรา interesting. นี่เรากำลังจะขาดความรักจากใครสักคนหนึ่งไป หรือว่าจากทั้งสองคนเลยอะแต่พอเราโตขึ้น เราก็เข้าใจแล้วอะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา แล้วตอนนี้โอเคขึ้นไหมอะ So it must be the dad that owns okay the now. like place, right? But then when she came to the mum's house, she was really like คุณวานเถอะ scared บอกไป looking, ให้เรา you เช็ด know. ผมวานยังเปียก And the เลย mum อะ was like Oh, all I in feel like darkness, pushing you on know, it. like she Love was you, all Lydia. so. ไงงั้นน่ะ If that really was her mum, เรา then. เพิ่งย้ายมาแล้วก็ But it seems like they อยู่ตัวคนเดียว own เลย the ไม่ได้อยู่ same เผื่อ place. Like they weren't they like talking about the same ไม่เป็นไร shop, เอาไป the เช็ค dad เลย and the mum? เดี๋ยว I don't ฉันกลับ know. คอนโดฉันจะหยิบมาสัก Unless that was in 10 the past. You know, when the mum was there like that. I don't know. งั้นเช็ดด้วยกันเลย No! Yo. That is craziness. No! My god, look at her face! She's such a cat. Like, she's actually such a cat. Look at the eyes and everything. Yo. Yo. Bro, I gotta move my fringe. All I can see is my fringe lines เช็ดเลย getting in my way. ไม่เป็นไรค่ะฝน I มัน just moved it back in the น่า way. จะหยุดตกแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปเช็ดต่อที่หอก็ได้บ๊ายบายค่ะ Duh. She got flustered as hell. Well, they both did, but you know. Oh my god, it's still there. Yo, that thing would be covered in rain. Yo, that thing would have been like. So cute. But that thing would have been covered in rain. Like, it was upside down. It would have been covered in rain. For real. That's crazy though. Oh my god. It's never too late. I think it said it's never too late to start again, right? I think that's what I read. Ooh, oh my god, the colours are so cool. Like the pastels. What even is that? Is that like shampoo? Soap? I've got no idea. But I would. Oh my god, she's trying to see which one she smells like. Yo, that's crazy. That is insane. She's doing that. So she gets the pink one, obviously, since she noticed that. Oh my god, that's actually so funny Yeah. though. มีแหนมไหม มีจ้า เอาไม่ได้จะเอา ถามดูว่ามีหรือเปล่า จะซื้ออย่างอื่น ไปเถอะพี่เดี๋ยวทางของเจ๊เลย แค่ของลิ้น Bro, what the hell was that? ทำอะไรของแกอะแมวน้ำฉันเห็นแกนั่งทำมาตั้งนานแล้ว ทำของไปคืนเขาหน่อยนะเขานี่ใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าพี่สาวร้านชำฮะทำไปคืนเขาแปลว่าเขาให้อะไรมาเหรอ นี่ คุณวานเขาทำมา2 อันอ่ะแต่ว่าฉันใส่เป็นเพื่อนคนสม มินน่าล่ะ ช่วงนี้แกถึงได้ดูอินเลิฟขนาดเนี้ยพิงกี้อยากได้บ้างไหม Not Pinky. Yo, the nicknames are so funny, but I love it. แต่ว่าฉันอยากให้แม่เห็นอ่ะ อ้าวทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็วันที่น้องชายอ้วงมารับเขาใช่ปะเขาอ่ะโดนสัมภาษณ์ยับเลย I mean, of course she would. จมเป็นแฟนกันยัง แล้วใครขอเป็นแฟนใครก่อนอะก็บอกว่ายังเฮ้ยไม่ต้องเขินแม่หรอก Oh yeah, I could never deal with her as a ไม่ได้ mom. เป็น
จุ๊บๆกันบ้างยัง โอ๊ยหนูไม่ได้แปล อะไรอะลูกเป็นเธอแม่ให้หนูมีแฟนน่ะคนนี้ดีนะแม่อนุญาตนะขาวจั๊วเลย แล้วที่นี่นะ กินจะนอนจะ But, เข้า I mean, I would approve too because Un is ดีแล้วแหละที่โดน gorgeous. พี่สาวร้านชำว่าไปวันก่อน But she knows literally ฉันว่า nothing มีแม่ about แบบแก him. ตลกเดียวฮาจะตาย ฉันอยากมีแม่ฮาแบบแกบ้าง แลก I mean, true, I would prefer เอา her นะ than the mum that she's got, you know. ฉันว่าแม่แกก็ดูเปิดกว้างดีออก ไม่คิดจะบอกเรื่องที่คบกับต้นน้ำหน่อยหรอ I bet you the mum is gonna be absolutely fine. เขาเปิดแต่กับคนอื่น แต่ไม่เปิดกับลูกตัวเองอะสิ ได้ลองหรือยัง ยังอะ I'm telling you, I bet she'll be fine. Like, แก้ว she's. น้ำเพราะฉันขอมานอนห้องแกบ้างได้ She ปะ just เบื่อแน่ seems like she'd be literally okay with it. แต่แกคิดเหรอ ว่าจะหนีแม่กับคน You just need to tell her. มีทาง โหยแมวน้ำมันพูดจาทำร้ายจิตใจกันด้วย Because it's gonna blow up in her face. Either they're gonna break up because of it, or I don't know, ไม่เป็นไร or she's gonna find อย่า out ไปฟังอย่าไปฟัง by seeing them Oi. together somehow. หมดกัด They're so cute though, these ไปหมดกั two. ดที่อื่นได้ไหมจ๊ะ อยากมีแฟนบ้างโว้ย เอาก็พี่สาวร้านชำของแกไง ใจเย็น คือฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เขาชอบผู้หญิง หรือว่าชอบผู้ชาย งั้นก็ต้องพิสูจน์ แต่ต้องเข้าไปเนียนๆนะ ห้ามโฉงฉางเป็นอันขาด แต่จะเข้าไปนิ่งๆก็ไม่ได้นะ เอางี้ ฉันแนะนำ2 ท่าไม้ตาย 1. สกินชิป เข้าไปทำให้ใจหวั่นไหว สัมผัสเบาๆ แล้วก็ดูรีแอคเขา แล้วถ้าเขามองหน้าแก ก็ไปที่ไม้ตายที่2 manifesting ไปว่าฉันรักเธอ เธอรักฉัน ในใจนะห้ามออกเสียง คิดบวกแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นไปได้ ห้ามขำเด็ดขาด แรงดึงดูดจาก I was gonna say, don't say that out loud. She'll be like, "What the hell? You love me already? What?" ได้เหรอวะได้ดี ก็หลักการ manifest อะแก ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ แต่การคิดบวกก็ดีกว่าการคิดลบๆปะวะ Is that what they did to get themselves together? That's crazy. เดี๋ยวไปเอาน้ำให้นะ I wonder how these two actually ended up being together. That's crazy. For real. อ้าวไม่มีน้ำแข็งเหรอ สั่งไหมอะเอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ เดี๋ยวจะซื้อนี่ด้วย ยาฆ่ามด แกะให้ด้วย กินกันไปเลย โอเค รีบมานะ So she's gonna go over. Oh, she's so happy, lol. Yo, she's so happy to go over there. ที่ไหนวะเหรียญตั้งเยอะตั้งแยะนี่จะหายไปไหนวะ คุณวานทำอะไรอ่ะ Bruh, what has she lost? Did they steal something? เราคิดว่าเงินเราหายอะแต่ชามมันก็มีเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้ดูดิ มีไม่ถึงครึ่งเลยอะ Oh my god, did they steal some money from her? แต่เมื่อเช้า มีลูกค้าอยู่3 คนที่ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่อะคนหนึ่งยืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ ส่วนอีก2 คนเดินดูของในร้าน แต่เราก็ไม่ทันระวังด้วยแหละ I bet it's not them Then because why? it'd be too obvious to be them, right? เรายังไม่ I ชัว don't ร์ know. ดิเราอาจจะจำผิดก็ได้ But it definitely, if she's lost money, then she's definitely been stolen from, surely. They have a camera, yeah, don't they? They should have a camera. พี่วานติดกล้องวงจรปิดไหม เดี๋ยวเราติดให้ Oh, she's gonna set up one. Okay, that makes more sense. Yeah, because then you can see who's คุณ stealing. วาน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ชัดไหมคะ ชัดมาก โอเค Yo, she's funny as hell. แล้วถ้าเขามองหน้าแก ก็ไปที่ไม้ตายที่2 manifesting ไปว่าฉันรักเธอ เธอรักฉัน ในใจนะห้ามออกเสียง Is she gonna do it through the camera? That's kind of crazy. จังหวะนี้แหละ ฉันรักเธอ เธอรักฉัน Oh my god, why is she doing that? เธอรักฉัน This is so funny. ฉันรักเธอ Oh my god. ได้ผลเหรอ She's gonna sneeze. ฉันรักเธอ I knew it. โอ้ยฝุ่นเยอะแน่เลย Not her looking at us. ไม่น่าเชื่อพวกนั้นเลย เสร็จแล้วค่ะ ลองได้ไหมน่ะ ได้ I knew it. They always fall.
It's always a fall like that. That's crazy. There's already been 3 adverts in this first part of this episode. Like, that's crazy. Not her falling like that. Why do people turn around like that though? Like, I would just walk down it the way you came up it. Like, what are we doing? You don't need to turn around the other way around. Yo, she is so awkward. I love how Milk is so awkward as this character เดี๋ยวเรา though. เก็บบันได Because ให้ you can tell they both like each other actually. Oh, it's gonna take me so long to learn their names properly because I keep forgetting who's who. Like, she's Mewan, you know, the name that I can't pronounce really. But I've forgotten what Milk's character's name is. Is she just called Wan? Because why are their names so similar? Like, it's แถ confusing มชม me. พูให้ด้วย Should I call her Meo and then her Wan or แห what? มอย่าบอก I นะ don't ว่า know. แอบดมอ่ะ แค่อยากจะเช็คว่าเธอมอมหรือเปล่า Duh. เรื่องน้ำไม่มอมค่ะเรื่องน้ำอาบน้ำสระผมทุกวัน Oh, so it's not an ad though because... ไม่ได้ยินเหรอ Duh! หอมปะ อืม Duh! Yo, ไม่ล that's งก็ so ได้ cute! เราก็เชื่อละ เราเชื่อคนง่าย โอเค ถ้าวันไหนคุณวันไม่เชื่อก็มาขอดมผมเราได้นะ Oh my god, that's gonna come back, isn't เรื่อง it? น้ำให้ดมแหละ That's definitely gonna come back. แมวน้ำลืมของปะ เปล่าแมวน้ำตั้งใจเอามาให้ค่ะ อืม ไม่มีใช้อยู่พอดี ขอบใจนะ ทำไมคุณวันไม่ดีใจ It's a whale. It's so cute. คนส่ง She's like, I shouldn't smile. She's like trying not to smile in front of her. That's so funny and cute. Like, for real. Bruh, why are these adverts carrying on? Like, I don't care about any of these things. Let's go, come on. มาม่าโอเครสทงคัตสึเธอน่าจะชอบนะ นี่แมวน้ำไปซื้อน้ำแข็งถึงขั้วโลกเหนือไปเนี่ย หรือว่าโดน I แม่ know, so ด่า it's, ว่าให้ช่วยซื้อของแค่คิดถึงแม่ก็ it's ขนลุก Wan and Meo Nam. So should I call her Nam ชอมจะบอก แม เรื่อง ว เรากับแม่เมื่อไหร่อะ as a nickname? นี่มันก็จะ3 ปีแล้วนะ 3 years? Oh my god. I think I'll do Meo and Wan because that makes more sense. คือเราก็พยายามหาจังหวะบอกอยู่อะ Yeah, if they've been together for 3 years, they're เราไม่ obviously ได้อยากจะก serious. ดดันชมนะ แต่ว่าตอนนี้มันดูเหมือนไม่เห็นอนาคตของเราเลยอะ Yeah, I mean, I'm assuming that her parents know, right? I ฉัน don't ไป know. ลองวิธีที่พวกแกบอกกับพี่สาวร้านชำมาแล้ว เป็นไง ไม่รู้อ่ะ อ้าว แบบมันไม่ชัดเจนเว้ย คือมันก็มีแบบแตะตัวกันบ้าง แต่มันก็เพราะความจำเป็นน่ะ แล้วพอฉันลองเตาะพี่เขานะ พี่เขาทำตัวแบบทื่อๆใส่ไงแต่ว่า ฉันก็ยังไม่ถอดใจนะเว้ย ฉันจะให้พี่สาวร้านชำ This is so cute because she definitely already likes her. เก่งมากเพื่อน แล้วไหนน้ำแข็ง She didn't get the eyes. Oh my god, I didn't even notice that she didn't even get the eyes. But they finished anyway. They've already finished. Oh my god, wait. Yo. Hello? Where is she right now? Does she sleep in the top of the shop, by the way? Or does she sleep somewhere else? Oh my god, is she gonna try that? See, is that soap or is it shampoo? I can't read it. I don't know what it says on it. I think it's shampoo, right? But it looks like it would be soap more than anything. Yeah. Yeah, she definitely likes her, bro. So I wrote the names right though because I wrote the exact names that they have. So I'm gonna keep that with me so that I know.
that I've got it right. I'll put it there. Yeah, she's like, she's trying to catch herself ส่ง each ว่าเราเป็น time. ไรปะ No, something's not wrong with you. You just like มาคุยกันหน่อย her. สิฮึบ I love that she's always with an animal though. Like in the other thing, Ongsa had a dog, right? The big dog. And then in here she's โอ้ got this ไม่ cat. สนใจเลยอ่ะ And she's always talking to the cat or the animal, you know. เอางี้ That's so funny. อืม Like you'd never catch เรา Ink จะ doing ได้ this คุยด้วย thing. กันได้ That'd be ให้เลือก hilarious. เลยคอนโซลช่วยเราตอบหน่อยว่า Like Ongsa and เรา Wan are คิด the ถึง most เขาปะ biggest losers. But that's what I love. ทำไมถึงเลือกอันนี้ I love what the cat is doing. อ่ะสลับกัน Doing this fortune telling Hey, essentially how here. ให้เลือกใหม่อีกทีหนึ่ง My god, look at the paw. It's คน like ส่งคิดว่า crisscrossed. เราชอบเอลนาไหม You better take it. Yeah. This cat is not อัน even. นี้อีกแล้วเหรอคุณสมคุณ I สม love ช this. อบอันนี้หรือเปล่าก็เลยเลือกอันเนี้ย This cat's just No, sitting she there doesn't like, know what's now, going see, on? ไม่ต้องมองอย่างนั้นเลยนะ Yeah, what's happening with the money? I do want to actually know, like, is someone stealing from her properly? Because if she's got like a tip jar, right? It makes sense, but wouldn't she have her money เอาน้ำหวาน somewhere เย็น else? มากินหน่อยสิ เจ๊มีถุงดำขายไหม มีจ้า Yes, it's these ตามมา guys. เลย จังหวะนี้แหละ หยิบแน่ นี่นะน้ำหวาน I'm telling you, it's probably not them. It's probably แล้วก็ someone ถุง else. ดำอยู่ตรงนี้ Because it'd be too obvious to be them then, wouldn't it? It's gonna be like a child or something, just coming into the shop stealing money. Or do you think it'll be someone else? I just don't think it's gonna be them. นี่ไงหายไปจริงๆด้วย เอาอะไรไปเจ๊ เนี่ยเมื่อกี้ตอนที่พวกพี่มานะ มันยังมีแบงค์อยู่เลยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอะ เจ๊อย่าพูดมัวๆอย่างนี้นะ เจ๊มีหลักฐานหรือเปล่า หลักฐานใช่ไหม ได้รอแป๊บนึง Yeah, she needs to look because it's definitely not gonna be them. I don't think it will be. เอาอะไรไปเจ๊ เจ๊นี่โคตรจะมั่วเลยไปดูดิ Yeah, she needed to look before she นั่น said ไง anything. ทีหลังจะกล่าวหาใครก็ดูดีๆก่อนนะครับเจ๊ เฮ้ย Who was ไป it? ไม่ซื้อมาแล้วของร้านนี้ ทีหลังอ่ะพวกมึงอ่ะไม่ต้องมาเหยียบแล้วในร้านแบบเนี้ย ไปเถอะน้อง อย่าไปอุดหนุนเลยร้านเนี้ย เจ้าของร้านนิสัยโคตรแย่เลย Yeah, who was it that did it though? Because we saw that. We obviously know that somebody did it. Who was it? เกิดอะไรขึ้นหรอคุณวาน คือเราไปกล่าวหาพวกพี่เขาอะว่าเขาเอาเงินเราไป แต่จริงๆพวกพี่เขาไม่ได้ขโมยไป Who was it? ได้ดูกล้องวงจรปิดหรือยัง ดูแล้วล่ะ ถึงได้รู้ว่าใครเป็นคนขโมยไปอะ Yeah, who was it? I wanna know. Oh, is that the lady's son เอ็ดว่างเหรอ again? เนี่ย Is that lady's son again? Yo, she makes me feel so sad because she's just always waiting for her girlfriend to come. Like, I would get so tired of that, you know what I mean? Because, like, she won't tell her parents, well, her, you know, mum. And, like, I'd be fine for a while, but if you, it's been 3 years, like, you probably should have told her by now. Because she's gonna keep being on your case about being getting in a relationship, you know? Like, I don't know. Like, obviously I understand being scared, but her mum is so chill seeming. เขาขอโทษนะ And the fact that she keeps having to เมื่อเช้าเขาโดนแม่สัม apologize. ภาษณ์ถึงน้องชายตะอ้วนอีกแล้วอะว่าวันนี้ไปไหนไปยังไงไม่มารับหรอ เขาหาเรื่องโกหกตั้งนานกว่าจะออกมาได้อะ ถ้ามันลำบากมาก She looks really good. ทีหลังชมพูแคนเซิลนัดเราก็ได้นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
คือเราไม่ได้โกรธเราโอเคเราว่าชมพูเอาที่ตัวเองทำแล้วไม่ลำบากใจดีกว่าเราโอเคจริง See, I'd be feeling so guilty because she like the way she keeps on saying she's fine and she's not mad like every single time. It's just like you can tell she isn't mad as well, but she's why is she always the one that has to make up? You know what I mean? Because in the other scene as well, she had to make up like in the last episode. Like why is it always her? Why is it always June's character that's making up with her? Like that's just kind of annoying. เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงกับเรื่องนี้ดีอะ Well, if it is the son as well that I'm talking เดี๋ยวก่อน about. คุณวานเราว่าอย่าเลย ทำไมอะพี่ปิ่นเป็นคนบอกเราเองว่าถ้ามีอะไรให้พูดตรง Yeah, she said เรา to be ว่าถ้าเกิด honest. พี่ปิ่นรู้เรื่องเนี้ยไม่เวิร์กแน่ ๆเราจะให้ปล่อยไปเฉยๆเนี่ยนะเดี๋ยวก็ได้ใจแล้วก็ไปทำกับคนอื่นอีกอะ ๆเราไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้F1ได้ใจแล้วจะไปทำกับคนอื่นนะ แต่เราว่าพี่ปิ่นไม่ควรรู้เรื่องเนี้ย เพราะอะไรอะ ก็อย่างที่คุณวานเห็นนั่นแหละ พี่ปิ่นเขาก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกตัวคนเดียว She'll think she's done a bad job or something. ผู้หญิงตัวคนเดียวต้องตื่นเช้ามาไปจ่ายตลาด ซื้อของทำข้าวขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างแล้วด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบเนี้ย เราเข้าใจนะ แต่เราว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ถึงเขาจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว การที่ลูกเขาทำผิดเขาก็สมควรที่จะได้รับรู้ Yeah, การ she เป็นแม่ definitely เลี้ยงเดี่ deserves ยว to know. ไม่ใช่กอบป้องกันว่าลูกตัวเองจะทำผิดเองก็ได้ โดยที่เขาไม่รับรู้อะไรเลย ก็ Yeah, ถูก she ของ needs คุ to ณวาน know. นะ แต่เราแค่เข้าใจเขาในฐานะเพื่อนมนุษย์แล้วเข้าใจว่าคนแถวนี้เขาเป็นคนยังไง ตัว F1 เองเขาก็อาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่ขโมยเงินก็ได้อะแล้วถ้าเกิดคุณวานได้เงินคืนคุณวานจะไม่บอกพี่ปิ่นหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอคุยกับF1ก่อนละกัน Yeah, we definitely need to talk to him. Yeah, so it definitely was him. Maybe he's trying to get something for his mum or something. I don't คุณ know. วานมาทำอะไรเนี่ยไหนเราตกลงกันว่าจะคุยกับ F1 ก่อนไง I mean, she can't if he's right เราแค่ there. มากินข้าวอะก็รู้ว่าเขาลำบากเลยจะมาอุดหนุนไง F1 หยิบจานมาให้แม่หน่อย แป๊บนึง หยุดเล่นเกมแล้วหยิบจานมาให้หน่อย ได้ยินไหมเนี่ย วันๆเล่นแต่เกมนะฮะไม่รู้เอาตังค์ที่ไหนมาเติมนักหนา คุณวานใจเย็นนะคุยกับแค่F1ก่อนนะ F1 ครับพี่ พี่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยอะ เรื่องอะไรพี่ เป็นเรื่องที่เราไม่ควรคุยกันตรงนี้อะ Yo, she looks kind of. Yeah, not him being boxed in ร้าน there. พี่มาเติมเกมเหรอ ใจเย็นๆนะคุณวานค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะ เราไม่ได้ใจร้อนเลยแมวน้ำเราแค่อยากคุยกับF1ตรงๆอะตอบพี่มา ผมไม่รู้เรื่องเลยพี่ นี่พี่ให้โอกาสF1พูดแล้วนะ วันก่อนเงินในกระปุกที่เคาน์เตอร์พี่หายไป พี่เลยติดกล้องวงจรปิด และทีเนี้ยพี่ก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนเอาไป พี่ อย่าบอกแม่ผมนะ นะพี่นะบอกแม่ผมนะ แกขโมยเงินเขาเหรอ ทำไมทำนิสัยแบบนี้วะฮะขโมยไปเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ใช้ให้ พี่ปิ่นคะหนูว่าค่อยๆคุยกันก็ได้ค่ะ เท่าไหร่
500 กว่าบาทค่ะไปทำสันดานแบบนี้ฮะใครสั่งใครสอนให้มีนิสัยขี้ขโมยแบบนี้ฮะ Yeah, this is not good. I mean, that wasn't her fault though. Like, obviously, she didn't want her to hear any of that. ปกป้องร้านชำไงวันเด็ก But yeah, I mean, obviously, she wouldn't be happy about seeing her, seeing what she was trying to like solve, like have the boy be like hit and stuff. But he definitely needs to learn to actually do, you know, stuff in his life, I guess. จริง Because if he's just playing games all the time, you know, and barely doing any actual work with his mum, he really needs to start helping his mum out more, I would say. เดี๋ยวกลับบ้านผิดเวลาแม่พิงกี้โทรตามพิงกี้ก็ต้องโกห Like กแม่อีก 500 อะเก็บโคว is ต้าไว้โก probably หกวัน quite เดียว a มาก็ bit, ได้ค่ะ right? I would presume. It's the fact that he didn't take the coins either, he took the actual money, like the notes. ว่าไม่ Crazy. โกรธจริงๆใช่ไหม ไม่ได้โกรธอ่ะไปเร็ว She's definitely gonna be mad at some point, you know? Like, because she keeps saying she's not mad, she's definitely gonna be mad soon. I don't know when she's gonna be mad, but she will be mad soon. Right? Unless the mum sees them right now. Yo, her shoes are crazy. Those red shoes. Does she not even think, does the mum not even know that she's friends with her though? Like, I don't know. Like, does the mum not even see that she's friends with her? I'm very curious about that actually. Because we know that she knows, you know, Meonan, but we don't actually know, แม่หวัดดีจ้า we don't know about like ได้เวลา anyone เติมคนแล้ว else. เหรอคะ ใช่จ้า We've never seen them be over here ไม่ได้หรอกมันดู together. ไม่งาม ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราสัก7 You know, 10 her อ and ย่าง her เงี้ยหนัง girlfriend. ศีรษะสู้สารเคมีไม่ได้โอเคฉันยอมปล่อยเหมือนคุณหญิงย่าก็ได้ อย่าไปตั้งความหวังมากเราจะอยู่ถึง Is she always getting her nails done? That's crazy. Or is she just getting like a hand massage right now? I don't ทำ know. สีผมมาถอดแว่นถอดต้มหูก่อนไหมพี่ อ้าว ติ๊ก ไม่เตือนเลยอ่ะต้องหูไม่ถอดได้ไหม ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ ไลฟ์กันนะคะ อ๋อ พวกแบบฟอกสีขาว That phone is crazy. นะคะอ๋อเหรอวัยรุ่นสมัยนี้เขาอยากเป็นคนแก่กันเหรอ เป็นแฟชั่นค่ะเจ๊ โอ้ยไม่เข้าใจ วันนี้เราจะเมา So she didn't even answer her like ปิ่นน่ะนี่ไปขโมยเงินร้านน้องวาน as words. ตายแล้วจริงเหรอเนี่ย จริง โอ้ยคุณพระ พี่ปิ่นเขาอยู่แต่หน้าเตาอะเนาะไม่มีเวลาสั่งสอนลูกอ่ะ ยิ่งเด็กวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนี่ไม่ได้เลยนะ อุ้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นทุกบ้านนะคะ ดูอย่างชมพูสิเห็นไหมเกิดมาเป็นเด็กดีไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ขนาดพ่อชิงตายตั้งแต่5 ขวบแล้วเนี่ยเห็นไหม Oh ยังข wow. ยันเรียนตั้งใจเรียนจนได้มาเป็นอาจารย์สอนคณะคุณพี่ไม่ใช่หรอคะ Oh, this is that one. I didn't even know this was that woman. เพลีย That เหรอ teacher lady. สอนนักศึกษามันก็แบบนี้แหละเนาะ ใช่ทำตัวดีเข้าใจลูกขึ้นมา ได้ยินนะเนี่ยฉันก็เป็นอย่างนี้ของฉันตลอดเลยทั้งเฟิร์นลูกอยากได้อะไรฉันก็ตามใจฉันก็ให้แหมนี่มีอยู่ปีนึง No, I อะ always ได้เป็นแม่ give ตัว in. อย่างด้วยนะ ชมจะบอกเรื่องของเรากับแม่เมื่อไหร่อ่ะ นี่มันก็จะ3 ปีแล้วนะ Yeah. โอ้จริงหรือเปล่า You think she's gonna try and then she's gonna fail? Oh, แม่ oh, y'all, I'm scared. หนูมีอะไรจะบอก Oh shit. I thought she was gonna say it right there. That was gonna scare me. ตอนแรกเราก็โมโหF1นะ แต่พอเห็นแม่ลูกเขาทะเลาะกันแบบนั้นเราโคตรรู้สึกไม่ดีเลยอะ เอ้ยอย่าเพิ่งเปลวขนาดนั้น เราเข้าใจนะที่คุณวานโมโห F1 อะไอ F1 มันก็ทำตัวน่าหงุดหงิดจริงๆแหละ หรอ Yeah, because he wasn't exactly saying มัน anything. หัวเรียวหัวต่อ F1 ที่มัน To ทำ help ไปมันอาจจะมีเหตุผลที่พวกเราไม่รู้ก็ได้ แต่การที่ F1 ทำแบบเนี้ยมันผิดนะ ไอเรื่องผิดมันก็ผิดจริงๆ แต่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีคนสอนไม่มีคนเตือนอย่างถูกต้องก็ได้ คนเราคุณวานมันทำผิดกันได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียนรู้กับสิ่งนั้น Yeah, I feel like with the mum, right? Because she's always working, แต่ she's จริ always งๆมัน doing ก็ไม่ใช่ stuff. แค่เด็กที่ผิดหรอก Like she has no time to ตัวเรา actually ที่ discipline ไปกล่าว him หาว่าเขาขโมย properly. เงินเรา Like stuff like แค่คิดก็รู้สึกแย่แล้วอะ
โอ้ย I don't know อย่าเพิ่งเฟลขนาดนั้นคุณวานอยากปกป้องร้านชำไง This is so cute. Every time she tries to put her head on the ground, on the thing to be sad and stuff, she keeps on bringing her ขอบ face คุณ back นะ up. ที่พยายามไม่พูดความรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้อะขอบคุณที่ไม่ซ้ำเติม So cute. Like, I really understand both of their perspectives as well when they were thinking about it, you know what I mean? Because she knows more about this town, right? Village, you know, whatever. And then she knows more about, like, the fact that she wants to have this money back, you know? She wants to know why he stole it and stuff. But we didn't even find out why, actually. But that makes a good point, like, we need to know why. Oh! The mom. พี่ปิ่นคือวันไม่น่าทำให้พี่กับลูกทะเลาะกันเลยอ่ะวันขอโทษนะบางทีวันเขาอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นก็ได้อ่ะ พี่ You เค think ลียร์ he's... แล้ว Yeah, he's probably talked to her already. ไอเอฟมันบอกพี่ว่าอยู่ที่โรงเรียนนะมันไม่มีเพื่อนเลยมันโดนล้อทุกวันอ่ะแล้วพอมันไปเห็นเพื่อนเขาเล่นเกมกันมันก็พยายามที่จะเข้าไปเล่นด้วยแล้วมันเห็นว่าทุกคนอ่ะเขาก็เติมตังค์เล่นเกมกันทีเนี้ยมันก็เลยอยากจะมีตัวตนกับเพื่อน So he just wants, yeah, he wants friends. พี่ก็ขอโทษด้วยนะพี่ผิดเองแหละที่ไม่มีเวลาไปดูแลมันไม่ได้คุยกับมันอ่ะขอโทษนะ ไม่เป็นไรค่ะ That's so sad though. คนเรา Yeah, the พลาด fact กัน that ได้ he... ค่ะ The fact that the only way he could think of to get friends is, like, to play the กิน games. กันปะเนี่ยสองคนเนี้ย Oh! ช่วยดูกล้องวงจรปิดเจ๊ ดูร้อนตัว The... นี่ใช่ไหมเดี๋ยววันหลังไปช่วย มาเลยตามมาเลยตามมาได้ The... อะไร Yo, that's so cute. อยากกินอะไรหยิบได้เลยนะ ใจดีอะไรคะเนี่ย เอาไปเถอะนะ เห็นว่าขยันขยอ That's such a เนี่ย tiny basket. ก็ That's แม่ so น้ำ cute. ช่วยเราไปได้เยอะเลยอ่ะไหนจะเรื่องกล้องวงจรปิดไหนจะมาอยู่เป็นเพื่อนเราอีก Yeah, when has she been working? When has she been doing her actual ขอบคุณมากเลยนะ teacher stuff? Or does she not work today? ที่ทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างรวมถึงคนที่นี่ด้วย Cute. ก็คงเหมือนที่แม่น้ำบอกนั่นแหละวันคงแค่อยากเป็นที่ยอมรับของใครสักคน พอมีหนทาง ก็ทำโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันถูกหรือมันผิด Yeah. ขอแค่มีคนเห็นคุณค่าในตัวเราก็พอ Yeah. ไปช่วยคนนู้นทีคนนี้ทีอ่ะแม่ไม่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์อะไรจากการที่เธอทำสิ่งนี้เลยนะโตแล้วรู้ได้แล้วว่าอะไรสำคัญและอะไรที่มันไม่สำคัญ เป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อแค่คิดว่า That's so sad. All her trauma will be about her parents, right? Like everything. ถ้ากินหมดก็เอาไปสิ พูดเล่น Like this reminds me of Pfeiffer as a character, right? Because Pfeiffer does everything for other people, and then when he like found the person that he liked, like he stopped doing so many things for everybody. Like obviously with her, it's her job, so she wants to be doing these things. But at the same time, it's like, เดี๋ยวจะรีบกลับมากวนใจ oh, it's just so sad seeing this. But it is such a parallel, right, with Pfeiffer and her meal. Like, should I just keep holding her? That's so cute. บ๊ายบาย Yeah, bye bye. รอนะ เมื่อกี้คุณวันพูดว่าอะไรนะ I'll be waiting. พูดครั้งเดียว ไปได้แล้ว พูดอีกครั้งนึง ไปได้แล้ว Yeah. It's only episode 3 and they're already like actually letting playing. Cute, cute. Adorable. ปั่นดีๆนะ นู่นทางนู้น They're so cute, bruh. I can't. She's in the car still. Where is she? Yo, I love her pants. What the hell? ถึงบ้านหรือยัง She's not home. She's somewhere else. I don't even know where she is. โกหก Literally, where is she? Is she still outside her place? เขาเป็นแฟนอ้วงมาตั้งนานทำไมเขาจะไม่รู้ ว่าเวลาอ้วงเครียดเนี่ยอ้วงจะไม่อยากทำอะไรเลย ไม่อยากขยับตัวแล้วก็ไม่อยากขับรถด้วย
So she's just been parked there the whole ไม่ day. เครียด แน่ นิดนึงก็ได้ แต่ว่าเขาไม่ได้เครียดนะเขาแค่น้อยใจอะที่ต้องคบกับตัวเองแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้มาตลอดเลย Did she tell her mum? เขาคุยกับแม่แล้วนะ คุยกับแม่ เรื่องของเราเหรอ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ คือเขาขอแม่ออกมาอยู่คอนโดอะเพราะบอกว่ามันเดินทางไปมหาลัยสะดวกกว่า แล้วแม่ก็ให้ ทีนี้เราก็จะได้มาอยู่ด้วยกันแบบ2 ต่อ 2 Yeah, so she didn't actually tell her about them. ดีไหมดีไหม That's still hiding though. They're still hiding though. Oh my god. ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ ไม่อยากอยู่กับเขาหรอ เปล่า อยากอยู่ดี แต่ตอนแรกเรานึกว่าเธอจะบอกเรื่องของเราจริงๆอะ Yeah, that's so sad. เรื่องนั้นเราก็พยายามหาโอกาสบอกอยู่อะแต่อย่างน้อยตอนนี้เราได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีมากๆแล้วใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเรื่องของเรา เขาจะหาจังหวะบอกอีกที I'm telling you, she'd be fine with her just telling her. But I also understand. แค่ได้อยู่ด้วยกันตอนนี้มันก็ดีมากแล้วแหละ Yo, I'm telling you, I feel so bad for her character. What's her name? Tonam? Yeah, I feel so bad for her character. Like, obviously, this person, like, Chom, she's not being, like, malicious in the way she's doing this, but... Oh my god, Lewis, what the fuck? Not this being, like... Oh my god, this is funny, because in Only Boo... Was it Only Boo? Yeah, in Only Boo, they had, like, a kind of mini thing, but not really anything. That's so funny. นี่ครับ ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะครับ แถวนี้พอจะมีอะไรอร่อยๆแนะนำได้ไหมครับ แถวนี้นะคะก็ถ้าเป็นพวกอาหารตามสั่งก็จะมีร้านพี่ปิ่นตรงนี้นะคะตรงซ้ายมือนี้นะคะ หรือว่าถ้าชอบกินแบบพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโตเกียวค่ะของพี่กุ้งนะคะอร่อยแบบนี้เลยค่ะลองไปชิมดูค่ะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ That's so cute, like, little cameo from Louis. ตอนนี้ก็เสิร์ฟเก่งกันนี่ Oh, y'all. That scared me. I thought she was gonna, like, hit into someone. But yeah, it feels like Tonam, like, it feels like she is, like, settling for less than she deserves, right? Because even though Chom isn't doing this maliciously and everything, right? I still just feel so bad. มีคนชวนกินส้มตำกระชับมิตรนะ Oh my god, what's going on? What's happening? อันนี้ไก่ย่าง Yo. อุ้ยน่ากินน่ากิน This is cute. ช่วยน้อง ได้ค่ะจะมา This is cute. They're having like a little meal. ถ้าอยากได้อะไรบอกว่านะคะเดี๋ยววันไปหยิบให้ ไม่ต้องแล้วพอแล้วเราไม่ต้องเดินแล้วนั่งนี่แหละก็มีคนเขาอยากจะตั้งใจมาขอโทษเรื่องลูกชายแต่เขาก็กระมิดกระเมียนไม่ยอมพูดตรงๆสักทีหาเรื่องทำไปกินสมตำกระชับมิตร โอ้ยแกนี่ก็บอกเขาหมดเลย I mean, she already said sorry though. ผิดไหมเนี่ยที่ชวนแกมาเนี่ย ถูกสิชวนฉันมาเนี่ยถูกที่สุดแล้วบอกให้ Duh. ก็คือที่ผ่านมาพวกพี่ก็เข้าใจวานผิดหลายเรื่องอ่ะก็น่าจะเป็นเพราะเรายังรู้จักกันไม่มากพอนั่นแหละพี่ว่านะเอาเป็นว่าวันนี้เราใช้โอกาสนี้นี่แหละทำความรู้จักกันให้ดีมากยิ่งขึ้น Oh, this will be interesting. ดีที่สุดเจ๊ ลูกคู่ที่หนึ่ง ยังไงก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ อุ้ยเพิ่มบรรยากาศหน่อยดีกว่าไอ้เฟิร์สไปเปิดเบียร์เนี่ยที่ปากแช่ไว้ไปเลย ได้เจ๊ This is gonna be great. I think this will be a great talk. ว่าแต่ก่อนมาเปิดร้านของชำอ่ะทำอะไรมาก่อนเหรอ ก็เป็นเลขาแล้วก็เป็นล่ามของบริษัทจัดอีเวนต์นะคะแถวสาทร Uh-oh. Is this gonna be good or bad? ทำงานออฟฟิศมาก่อน แล้วจู่ๆต้องมาขายของชำแบบเนี้ยมันไม่ต้องปรับตัวแย่เลยเหรอ เอาจริงๆตอนแรกก็งงค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังงงอยู่นะคะ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดถูกคิดผิดที่ออกจากงาน ไม่หรอกช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน
แล้ววานเองก็ยังหาหนทางของตัวเองไม่เจอก็เลยเป็นกังวลว่าทางที่ตัวเองเลือกมันจะไม่ดีก็เลยรู้สึกไม่สบายใจนี่ไงพี่เองอะ It's a good way to look at it, but at the same time แล้วอยู่ดีก็ถูกไล่ออกงงเหมือนกันหัวประกันที่พี่ไปเซ็นค้ำประกันให้กับน้องชายอีกพี่เองอายุก็40 กว่าปีแล้วจะให้ไปสมัครงานคงไม่มีใครเอาอ่ะก็เลยกำเงินก้อนสุดท้ายนั่นแหละมาขายของตอนแรกก็เป็นกังวลหรอกนะว่ามันจะอยู่ได้ไหมแต่สุดท้ายแล้วเอาเข้าจริงอ่ะมันก็อยู่ได้ Yeah, because he can just take that thing anywhere, can't he? That little นี่ว่าแต่ shop thingy that he has. มีคนดูแลหรือยัง No. ยังอะค่ะ ทำไมอะที่ยังไม่มีเพราะว่าเราตั้งสเปคไว้สูงหรือเปล่าToo high. ก็ปกตินะคะหรอเอางี้ชอบแบบไหนบอกเจรู้จักหมดแล้วแถวเนี้ยเดี๋ยวแนะนำให้หนูว่าเราคุยเรื่องของคนอื่นดีไหมคะไม่ต้องอ้ำอึ้งเกรงใจหรอกนะบอกว่าเธอเดี๋ยวเจแนะนำให้หนูว่าเรามาชนกันดีกว่าค่ะเอาโอ๊ยมาแล้วแจกโอ้โห Yeah, I love how she's trying to like get away from that conversation. ทำเป็นเมาแกล้งหลับดีกว่าจะได้ไม่ต้องตอบคำถาม True. วันยืนหน้าเต่าปวดหลังแทบหักเด็กอีพวกสั่งไรเดอร์มันชอบคอมเพลนร้านฉันเว้ยช้าบ้างอะไรบ้างกูทำอยู่มือเดียวเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับอ่ะง่วงโว้ยแกน้องหวานมันท่าจะเมาแล้วนะเนี่ยคออ่อนจังเลย Oh, Mew is gonna come, right? She definitely will. เอาไงดีวะกลับไหมกลับเลยกลับมากเนี่ยพวกเราก็เมาขนาดนี้แล้วเอามาถึงสุดทางแล้วก็ไปต่อสิพวกโอ๊ยจะได้นอนกี่โมงโอ้มาแล้วใครไม่เคยแล้วเนี่ยปาร์ตี้กันอยู่เหรอคะพี่ไม่เลยดู หมดแล้วขอบคุณนะแม่ไม่มีใครเล่นโดยก็คนแล้วแล้วคุณวานเขาเป็นไรคะไปวันนี้อ่ะโอ้โหอ่อนสาวกรุงเทพคออ่อนหลับเลยเดี๋ยวลองมาตี้ด้วยได้เอาคุณวานขึ้นไปเก็บก่อนได้เลยน้องไปกูให้มึงส่งให้เขาไม่ได้ให้มึงมากินคุณวานไหวไหมเนี่ยไปขึ้นห้องกันคุณวานไป Yeah, she knew she was gonna save her. She knew she would take her away. So she does sleep upstairs though. This has answered my questions. I love her earrings so much. It's like it's like this. It's this thing. You know, this. It's literally that. It's so cute. I love it. Aww. Adorable. First time she'll have seen her room, right? She gets to look everywhere. Is she actually sleeping right now? Surely not. เอาไงดี Yeah, she's not. เลยไหมว่าไม่ได้เมาอ่ะหนูตามน้ำไปก่อนวะ Does she know she's not drunk? คุณวานแมวน้ำชอบคุณวานนะ Oh, bro. Yo. คุณวานแกล้งหลับเหรอคือเมื่อกี้เราไม่กล้าลุกอ่ะพี่เขาอุตส่าห์มาแล้วก็อุตส่าห์จะเลี้ยงขอโทษเราด้วยแต่เราก็ตาจะปิดด้วยอ่ะคุณวานง่วงเหรอคะแต่ตอนนี้หายแล้วOh my god, yo! คุณวานได้ยินใช่ไหมคะว่าเมื่อกี้ I mean, it got her to wake up. She opened them eyes so quick. What a clown, y'all. I'm living. แมวน้ำชอบคุณวานมากเลยนะ Oh, yo, this is episode 3. This is crazy.
รู้สึกเหมือนกันไหมคะ Oh my god. Is this when she kisses her then? Oh, yo. Oh, she's trying the thing that her friend said, right? The ที่เขา the บอก hug ว่า thing. The ถ้า hug เรา thing. ไม่รู้ว่าเรารู้สึกอะไรกับคนตรงหน้า ให้ลองกอดดู Yeah. แต่ก็ไม่แน่นะ บางคนอ่ะอาจจะ Yeah, ไป this ถึ is ง why ขั้น she จูบ kisses her then. So she wants to see if she likes her by kissing her too. Yo! That's so insane! จะห้ามใจยิ่งใหญ่ไม่ให้กับเธอเอาไว้ Oh my god, y'all! ทั้งหัวใจให้แค่เธอ Yo, she's so funny for this. I'm living. I love how both of them followed what their friends said. But like hers was so much more intimate because it was like hugging and kissing. Whereas that's hilarious. Yo, I'm dead. What did that shirt say? Girls something. Yo, they're so cute. Like I really do like them as a couple, but I just think like her, you know, oh, it's just so messy. Like I really don't like Chom like treating her like that. You know what I mean? I don't like her treating her คุณวานี่ครบเครื่อง like she could สวยด้วย like she's gonna hide her forever. อะไรอร่อย เหมือนเดิม Oh my god โดนถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน แม่ใครอะ นี่ต้นน้ำเวลาเราเจอเรื่องที่ไม่โอเคมา แค่ได้มาเจอคุณวานเราก็รู้สึกหายเลยอะแต่เรายังไม่รู้เลยนะ ว่าคุณวานรู้สึกยังไง ตั้งแต่คืนนั้นอะ ก็ She's looking at her lips, y'all. Yeah, so they obviously don't go. Oh wow, you. Hold on. I'm gonna go back, bruh. I'm losing my entire mind. I'm losing my mind. Hold on, bruh. I thought it was Drake in the back for some reason in one of those clips. I don't think it was though. Yeah, I can tell already. You know, the mum showing up at the apartment / dorm, like whatever that room was anyway. You know, where they've obviously moved into. She's definitely gonna tell her that she's her friend, right? That she's like her roommate or whatever. That's gonna be so freaking annoying. Oh my god, I'm telling you, I could not deal with somebody like this. Like if you weren't out, then you know it's fine after a bit, but like 3 years is insane. Like 3 years is an insane amount of time to go from being in a like the fact that as well she's this feels like the type of storyline where in the end she's gonna get so mad, like not June's character. Like I feel like she might end up breaking up with her, but I feel like what is gonna happen is she's gonna either be crying or she's gonna be angry at her mum instead of just telling her mum the truth, you know what I mean? And I feel like her mum is just going to be perfectly fine with her being in a relationship with Tonam. So it just makes no sense that she's so, like obviously with a parent, you never know how they're actually going to react. Like obviously she's scared because she knows that like she's okay, like she's open with other people, but she doesn't know if she'd be open with her. But it's just like, you've got to try. You've got to at least try. Like ask her something like, would you be okay if I'm a lesbian or something? You know, just ease her into it. You don't have to say you're in a relationship with a girl right now, but just say like, would you be okay if I was a lesbian? You know, just ask an actual question that would like help. Because I literally did the same thing. I mean, not a lesbian, but like I did the same thing as like to my mom. Like if I'm bi or whatever, would you be okay with that? You know, like I don't know what I am, so I wouldn't know if that was actually true, but like I've asked her before, you know, like stuff like that. Like when I find out what I am, you know, I'll tell you. And she's been perfectly fine with it, you know what I mean? Like it's good to have a supportive mum that you know you can talk to, because like I would be able to talk to my mum, like if I actually knew what I was, like I'd be able to tell her, you know what I mean? I know I can tell her. But like that's why I think a lot of people forget that they can just ease themselves into a conversation about this. Like why do you have to go straight away asking about, or not even asking, you don't even need to say,
I have a girlfriend, you know what I mean? You can literally just say, would you be okay if I liked girls? Or would you be okay if I was bi? You know, because you're not always a lesbian, you could be bi. You know, would you be okay with that? Like, or, you know, whatever you are, you know, that's the question I would ask first. I won't be like, you know, I have a girlfriend right now, you know, because straight away they'd be like, that's crazy. That's like, say you're a lesbian and you have a girlfriend right now, that's crazy. Like, that's two things you've piled onto this person, right? They'll need more time, and then when they have like thought about it, like if they're okay straight away, it's fine. If they need time, then at least then when you tell them you have a girlfriend, it will be okay, you know what I mean? Because they'll already know you are a lesbian, you know, whatever you are. So that's my advice to people, because like obviously if you're in like a really strict household, or if it's like a religion thing, it's going to be different. But with this storyline, obviously we have no seen religion here. We just have like a girl who is scared to tell her mum the truth about her relationship that's been going on for three years. And then she's like, I feel like Tonam really is like settling here, because like I would not be able to deal with this. Like if it's been 3 years and you still haven't told your your parent about me, then I would just assume that we are probably not even going to go any further. You know what I mean? Like it feels like we're just roommates at that point, you know? Like we've moved in together, but we'll be able to be a couple in secret, like not... Like, that's what I want to know, though. I want to know if her parents know as well. Like, if... I'm assuming Tonam's parents know that they're girlfriends, right? And her parents are fine with it. I think it'll be her... Like, it's obviously, like, this girl, right? She... what's her name? Chom. Shall I just call her Chom? She is the one that seems to have an issue with, like, you know, this whole thing. I don't know why she's got such an issue here. Because this is just so crazy, like... Anyway, I want to see what other people think of this, though, like about them too, because I'm telling you, like, it's not like I don't like Chom, right? I do like her as a character, but I still feel like she's not thinking about, she's like so scared of like what her mum would say that she's not thinking about her partner properly. You know what I mean? Like, obviously you can tell that she's also sad when Tonam is sad. Like, you can see that she's kind of in like, but the annoying part to me is the fact that both times we've seen them sulking, right? Like, it's always her that's late, it's always Chom that's late, but she's always making Tonam be the one that, like, essentially resolves this relationship, you know what I mean? Like, she's always kind of like, I guess, the glue that's keeping them together. Like, because I feel like if she wanted to, right, she didn't need to be the one that, like, both times forgave her, or not forgave her, but like brought them back together essentially in that way. Like, why is it always her that has to do that, you know what I mean? Like, why can't you do it yourself? Like, why are you always passing it on to her when you're the one that's late, and you're the one that's, like, obviously she comes in straight away, she's like apologizing, you know, whatever, that's fine, but it's like, why are you always sulking straight after that? Like, why are you always, like, I don't know, like, it's like she always is a child, you know? Like, it's not a weird thing to do, but it's just like, why is she always the one that has to be like, she's apologizing, but then she's doing the same thing again and again, and obviously it's not her fault each time, because that her mum is very, very talkative and just wants to keep her there forever because she's just talking about the guy. But, like, it's just so annoying. Like, she should have told her, you know what I mean? She should have told her that she was going to be late. Anyway, I want to see what other people think about, like, in the comments and stuff. Like, I want to read what people think about this show. Obviously, people loving the fact that they already had their first kiss. That's a pretty obvious thing, yeah. I love that, to be honest, for real. Yeah, she's so flirty. They're all so flirty with each other. They really are, and I love it. Like, the fact that they're flirty.
I love that they're flirty, but it's like I don't know, it's just so funny, bruh. It's just so funny. Yeah, they all have chemistry though. You can't even lie, like each of these two couples, right? They all have chemistry. They both have chemistry, like the blushing that they do when they're together and everything. Like they're all so cute. They really are. Or the blushing that I do, I guess, when they're together. Because they're all adorable, for real. What else is there? What was the last thing that I wanted to look at? Ongsa was talking to a dog and now Wan's talking to a cat. I like this parallel. Literally what I said, bro. That's crazy. I'm so in love with the way Meo tries to calm people down. Boba-eyed calm girlfriend with seething but trying to stay calm girlfriend. That's so funny. I love their conversations. One was raised by her single dad and she understands the struggles but wants things to be right, while Mewan knows that community and understands the specific struggles of a single mom. Oh, true. Yeah, they both had very different like thoughts about obviously that situation, which makes so much sense. One using the same shampoo Meonam uses and being all smiley. So cute. For real. It's honestly so adorable that she was trying to find out the smell that she could smell. She doesn't have to feel bad for telling the mom that the son was stealing. True. I'm sorry for the mother, but not for the kid. Another thing would be if he needed to eat or something, but for a game, and when they confront him about it, he lie. No. I mean, did he lie though? He just didn't say why he just didn't actually say anything. Like he just said, don't tell my mom, you know. Like he didn't actually say anything about what he did, you know, with the money. So he didn't really lie. But I definitely felt bad for him because, I mean, obviously in this part we don't see the whole other stuff that happens, but we know that he but yeah, she needed to know for sure because she needed to be able to like discipline him and like find out why he stole and stuff like that, because he's the one, she's the one that should do that because she's his mom, right? So she definitely needed to know. Can we talk about how talented June is portraying all these emotions? I was trying to not cry seeing Tonam's face, how she was trying, the conflict in her eyes. She keeps wanting to try to understand Chom Poo, even though she wants and deserves more. My poor baby. For real, like she really deserves more. Like she's a great girlfriend, like you can tell. The fact that she's so, but I feel like the types of people that are like Tonam, right? The types of people that are like this, sometimes you have that person in your life, like the partner you have, sometimes they will take that for granted that you will wait for them essentially in that way, and they will just keep on not telling their whoever, like they'll keep on not doing what they need to do, you know what I mean? Whether it is like telling their parent that they are in a relationship with you, or whether it's something else, whether it's like paying you back or something for something they did that you gave them. Like it's always the people who are kind of like more just like when they know that they have you, right? That's when they feel the most powerful. And I'm not saying Chom is being like that. I'm not saying she's like deceiving her or anything like that. But it's that type of thing, right? It's like do you really trust that she is going to want you for the rest of her life? Like, how will you know if she's not even willing to tell her mom about you? You know what I mean? Like, she was so excited when she was saying, like, she talked to her mom, right?
and the only thing she said was that she wanted to move out and like have her own place. Like that's crazy that she said that. Like that's crazy that she because obviously her mum was going to come over, you know, because she like will want to see her daughter, and every single time she's probably going to either have her own key or whatever, so she's going to be able to walk into their house, you know. That's just crazy to me. Like that's just crazy to me that she would let her mum do that anyway. Like obviously the mum should knock on the door. Like there's no way that she should just be able to walk in the house. But that's crazy. Yeah, I definitely think she deserves way better. So sad to see Tonam settling for less. Both Tonam and Chompu deserve happiness and better with each other. They really do. See, I do like the fact that there aren't many people, or there aren't any people so far that I've seen that are hating on Chom, right? I don't even know why I always blush anytime Wan and Mew look at each other. I just pray Chompu find the courage to tell her mum, even though it's not going to be easy. I really want June to feel seen. Well, you know, Tonam to feel seen, but yeah. No, my poor Tonam looks so tired and down. She's such a great girlfriend. She doesn't deserve this. But as someone who lives like exactly like Chompu, I can see her side too. My mum is the only family I have, and she's openly homophobic. She would cut ties with me on a blink, and I would be alone in the world, and I'm too scared for that. Oh, interesting. Well, I feel like with Chompu though, it's a bit different because we know that like her mum is completely fine with like, you know, anything LGBT. Like she literally has that guy working for her, right? And stuff like that. So we already know she'd be okay, but like I feel like it's more of a thing like when it's your own family, right? Some people are crazy about like when it's their own family being, you know, gay or, you know, bi or, you know, whatever it is, pan. You know, some people just can't get their head around having a child of their own that is in the LGBT world. But it's just like, you know, you don't choose what you are, you don't choose who you are, you don't choose anything, so it's just the way it is. It's just life, you know what I mean? It's just who you are born to be, essentially. So I don't know, like it's just really it's really irritating. Obviously there's a lot of people in here actually that seem to resonate with Chompu's character, and that's honestly really sad that people would, because it's sad to think that you can't like trust that your parents will love you. Like obviously it's okay to be scared to tell your parents, but it's like it's another thing where when you know or when you think that they won't they won't love you after they know. Like that's so sad to think about. I can, oh my god, it's so sad, it really is. But I do love the fact that people are loving June, because like June is so like she's such a good actress, she really is, and she looks so gorgeous in this. She really does. Like both of them look amazing in here. I've never seen the actress for her, what's her name, Munich. I've never seen her before. I don't know what other things she's been in. I've seen like one TikTok of her in Gemini, but I don't really know what show. Is she in the Dark Dice show? Is she going to be in that or something? I don't know. But like they were in school uniforms and stuff, so I don't know if they're the same age, but that's kind of crazy. I understand both Tonam and Chompu. It's awful to be hiding, but also it's also risky to be completely honest when we don't know what the outcome can be. But it's been 3 years, I mean 3 whole years hiding. Now that's not it. It's either you come out or we stop seeing each other. I understand both of them too, but if we're waiting for nearly 3 years to talk about a non-heterosexual relationship to a family member, that's not having an inopportune time. That's a sign of cowardice. Are we meant to believe that Chompu couldn't find one moment in that amount of time to tell her mum? She just needs to buck up a little and be like, hey mum, you should know I'm actually attracted to women, and I've been dating someone wonderful for almost 3 years now. I think you'll like her a lot, and hopefully set up a dinner date or something. It's better for them both. I really agree with this, but I also think that she should just be like, I'm actually attracted to women. Like that's the first thing you should say, because it's
honestly, like, if you don't want to overwhelm your parent, right, you're not going to say you have a girlfriend straight off the bat, you know what I mean? You're going to say, or a boyfriend, you know, whatever it is, a person in your life, whatever. You're going to say, I like girls, right? That's the first thing you should say. Because, you know, if she is a lesbian or if she's bi, we don't actually know. But they never really talk about that much. They just say, you know, they're just in a relationship. But, like, whichever one they are, that's the type of thing they should say, right? That's what they should be saying, but they're not saying that, which is the annoying part, right? So I'm just waiting for them to actually say it, you know. I'm waiting for her to, like, I just really want her to either say that because she doesn't need to overwhelm her mom, you know what I mean? You can literally just say that you like girls. You don't have to say anything else apart from that for the time being, you know what I mean? And then maybe like a week later you can say, I've actually got a girlfriend, I've had a girlfriend for 3 years, like, you know, can I, and the fact that in the preview, right, it was talking about like marriage and stuff, like, what? Are you insane? Like, why, what? Like, I feel like I'm going insane. Like, what am I looking at? You know what I mean? Like, why am I here? Why am I here seeing marriage on my screen right now? Like, she can't be getting married to her brother, you know? Imagine if it gets that far. Imagine if she actually has to lie that much that she ends up almost marrying her brother. Like, that would be the most insane thing I ever saw, if that was actually a thing that happened. Do you know what I mean? Like, I can never take her seriously ever again. If she actually went that route, like, if they went that route with this show, I could, you know what, I could never take them seriously as a couple anymore, because if she actually stayed with her after that as well, yeah, there ain't no way. She has no self-respect if she's going to stay with her in that case. Like, if she's almost married her own brother, like her, you know, if she marries her own girlfriend's brother or almost marries him, that's crazy. I would never, you know, no. You could not be with me anymore if that was the case, if that actually happened, you know. I'm telling you right now, you gotta have some self-respect. If you think that your partner is just never gonna, like, tell anything, he's never gonna, or she's never, they are never gonna, like, come out or, like, you know, do the thing that they need to do for you to be a proper couple, or, you know, to actually, like, be happy, then, you know, at some point you gotta just leave. Like, 3 years is insane. Like, 3 years, maybe a year, I would have been like, all right, that's okay, maybe. But after that, it's like, no, 3 years is insane. Like, I can understand it for a bit of time, but 3 years is crazy. But there's no way. And the fact that they're obviously serious, like, you see that they're serious about this relationship, but how can she be serious if she's hiding something from one of the most important people in her life, which is her mom? There ain't no way. Like, I can understand it from other people's point of views, right? I can understand, like, if this is a real situation in real life, right? I can understand if the parent that you have is actually homophobic, right? If you know that they're homophobic and you don't want to tell them, right? That makes sense to me. Like, why you would never tell your parent about this relationship you've got. You know what I mean? Because you may just get disowned, you know? But it's also better to, like, in this circumstance right now, like, with these like 3 people here, you know what I mean? With this specific mom, she'd be okay, you know what I mean? Like, you know that she'd be fine. Do you know what I mean? So anyway, but yeah, Milk and Love, amazing as usual, bro. I'm living. I just love the way they are. I really do. I just love everybody in this show. Everybody's doing such a great job, and I just, you know, I just live. I really do. I just love seeing everybody in this. I do. Anyway, goodbye. That was a lot of, like, nonsense. Can't be kidding.